Evet, teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Thank you very much, Mr. President, distinguished members of the press. I would like to start by greeting you all with heartfelt feelings. Belçika Kralı Filipin davetine icabetle Belçika'ya gerçekleştirdiğimiz ziyaret vesilesiyle Konseyi Başkanı Donald Tusk ile bugün bir araya geldik. On occasion of my visit to Belgium upon the invitation of His Majesty King of Belgium, King Philip, I am here, and on this occasion too I have had the opportunity to have a meeting today with the President of the European Council, Mr. Donald Tusk. Tabii bir kez daha sizlerin huzurunda şahsıma, heyetime gösterilen misafirperverlik sebebiyle de teşekkür ediyorum. And let me thank you in your presence for the hospitality and close attention that has been shown to me and my delegation during this visit. Bilhassa bölgesel sorunların arttığı bir dönemde bu ziyaret ayrı bir anlam taşıyor. This visit comes at a very important time and therefore has specific and special meaning at a time when we see the problems in the region growing. Avrupa Birliği ile diyalog ve istişarelerimizin derinleşmesini arzu ediyoruz. We would like to see our dialogue and consultations with the European Union deepen further. Avrupa Birliği ile bu noktada aday ülke olarak etraflı görüş alışverişinde bulunmak ve bölgemiz için ortak politikalar geliştirmek her iki tarafında faydasınadır. It is in the interest of both parties to have comprehensive discussions and exchange of views and opinion between Turkey as a candidate country and the EU, and to develop joint and common policies with respect to our region. Avrupa'nın kaderini ve geleceğini Türkiye'den ayrı düşünmek mümkün değildir. It is impossible to consider the fate and the future of Europe as being separate from Turkey. Değerli dostum Tusk ile görüşmemizde Avrupa Birliği üyeliğinin stratejik bir tercihimiz olduğunu tekrar vurguladım. In my meeting with my friend Mr. President Tusk, I also mentioned once again that Turkey's accession to the EU, membership to the EU, continues to be a strategic choice for Turkey. Avrupa Birliği ile müzakere sürecimizin suni siyasi engellerden arındırılarak tekrar canlandırılması gerektiğini belirttim. I also stated that Turkey's accession process to the European Union should be devoid of artificial political barriers and should be revitalized. Özellikle Avrupa Birliği ile vize serbestisi diyalogumuzun geliştirilmesine önem atfediyoruz. We also place special importance to the development of our discussions with the European Union with respect to our dialogue on visa liberalization. Bu konularda Sayın Tusk ile mutabıkız ve kendisinin de Konseyi Başkanı olarak göstereceği liderliğe güveniyoruz. We are in agreement with Mr. Tusk on these points, and we also are confident in his leadership on these subjects as President of the European Council. Az önce Sayın Başkan'ın kendilerinin de ifade ettiği gibi ağırlıklı olarak bugün görüştüğümüz konu mülteciler sorunudur. As the President himself alluded to earlier, the issue that occupied most of our time in our discussions today was the issue of the refugees. Türkiye olarak 4 yılı aşkın bir süredir Suriye'den ve Irak'tan kaçan mültecilere kapımızı açmak suretiyle onlara en üst düzeyde ilgi alakayı gösteren ülke biziz. Turkey is the country which has been for more than 4 years now opening its doors to all these people who have been fleeing conflict in Syria and in Iraq, and we have been the ones who have been providing the support and care for them at the highest levels. Bunu hiçbir ayrım yapmadan gerçekleştirdik. And this we have done without any discrimination whatsoever. Ve Türkiye'ye gelenleri de farklı ülkelere asla göndermedik. And we never sent people who came to Turkey to other countries. Bugün ülkemizde 2,5 milyona yakın şu anda göçmen var. In our country today there are close to 2.5 million migrants. Bunların 300 bini Irak'tan, 2,2 milyonu da Suriye'den. 300,000 of them are from Iraq, with 2.2 million from Syria. Bunlar Müslümandır, Ezididir, Hristiyandır demedik.
Hepsini kabul ettik. We never discriminated against them by saying they are Muslim or Yazidi or Christian. We accepted them all. Ve şu ana kadar yapmış olduğumuz harcama 7,8 milyar doları buldu. And so far we have spent $7.8 billion for them. Ve bize tüm dünyadan gelen destek 417 milyon dolardır. With all of the support that has come to Turkey from other countries remaining at $417 million. Fakat biz şu ana kadar açık kapı politikasıyla kabule devam ettik. However, we continue to maintain our open door policy. Şu ana kadar Avrupa'nın tamamındaki mülteci veya göçmen sayısı 250 bin kadar. At the moment, the total number of refugees or migrants in all of Europe is around 250,000. Ve biz yılbaşından şu ana kadar Akdeniz'de, Ege'de sahil güvenlik botlarımızla topladığımız insan sayısı 60 bini buldu. And since the beginning of this year, we have saved close to 60,000 people with our Coast Guard in the Aegean and the Mediterranean seas. Biz onları ölüme mahkum etmedik. We did not leave them to their deaths. Şunu büyük bir iftihar vesilesi olarak belirtmek isterim. And I'm also very proud to say the following. Türkiye baştan beri uluslararası toplum adına bu yükü tek başına omuzlamış, insani ve vicdani duruşunu açıkça ortaya koymuştur. From the very beginning, Turkey has shouldered this responsibility, this burden, on behalf of the international community and has clearly shown its humanitarian and conscientious position. Milletimiz yeri gelmiş, evini, sofrasını, gönlünü ihtiyaç sahiplerine sonuna kadar açmıştır. And there have been times when people in our country have opened their doors and they have invited these people to their meals and they have opened their hearts to everyone in need. Suriye krizinin sebep olduğu sığınmacı akınıyla son dönemde Avrupa Birliği ülkelerinin de daha yoğun bir şekilde yüzleşmeye başladıklarını görüyoruz. And we see more recently the EU countries coming face to face with this flow of asylum seekers, which has been the result of the crisis in Syria. Avrupalı dostlarımız bu konuda ortak bir tutum belirleme çabası içindeler. And our European friends are in an effort to establish a common position with respect to this growing situation. Türkiye olarak bu konuda her türlü işbirliğine açık olduğumuzu ifade ettim. As Turkey, I have stated that we're open to all kinds of cooperation in this area. Değerli basın mensupları, kıymetli dostum Tusk ile bugün aynı zamanda ülkemiz ve tüm bölgemiz için kritik önemi haiz olan terör konusunu da ele aldık. Distinguished members of the press, in our meeting today with President Tusk, we also talked about the issue of terrorism, which is of critical importance for our region and our country. Türkiye gerek DAEŞ terör örgütü gerekse PKK ve DHKPC terör örgütleriyle kararlı bir mücadele yürütüyor. Turkey continues to carry out with determination a fight against the Daesh terrorist organization, also with the PKK and the DHKPC. Hem eli kanlı teröristlere karşı vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamaya çalışıyor, hem de özgürlük, güvenlik dengesinin korunmasına azami hassasiyet gösteriyoruz. On the one hand, we are working to ensure that the safety of the people's lives and their property against these terrorists who have blood on their hands is preserved, while on the other hand, we also attach specific importance and sensitivity to ensuring that we maintain the balance between security and freedom. Bu konuda bir hususun altını özellikle çizmek isterim. And I would like to take this opportunity to underline a very important point in this respect. Türkiye'nin mücadelesi belli bir etnik gruba ya da kimliğe yönelik asla değildir. Turkey's fight here is not directed against a specific ethnic group or identity. Mücadelemizin hedefi öncelikle Kürt vatandaşlarımızın hayatına kasteden eli kanlı terör örgütünün belini kırmaktır. The goal of our efforts and fight is to break the back of the terrorist organization which has blood on its hands and which first and foremost endangers the lives of our Kurdish citizens.
2002'den bu yana attığımız adımlara bakıldığında demokratik adımlardan, özgürlüklerden ve elde ettiğimiz kazanımlardan asla geri dönülmeyecektir. If we consider the steps that we have taken since 2002, I can say that we will never go back on the democratic steps and the achievements that we have realized since then. Terör örgütüne müzahir çevrelerin kendi cürümlerini örtmek için bilhassa Avrupa'da sürdürdüğü kara propagandalara asla kulak asılmamalıdır. And one should never lend an ear to the black propaganda that is carried out specifically in European countries by those circles and groups which support the terrorist organization for the purpose of covering their crimes. Terörle etkin mücadelenin anahtarı uluslararası işbirliği ve dayanışmanın artırılmasıdır. The key to an effective fight against terrorism is to have international cooperation and solidarity. Şunun bir defa bilinmesi gerekir. First of all, one must know the following. Mülteci krizinin sebebinin Suriye'deki savaş ve adeta devlet terörü estiren Esed rejimi olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. I would like to remind you once again that the root cause of the refugee crisis today is the war that has been taking place in Syria and the state-sponsored terrorism actions which have been carried out by Assad himself. Ve eğer mülteci sorununu engellemek istiyorsak atılması gereken 3 önemli adım var. And if we would like to resolve the refugee issue, there are 3 things that we have to do. Bunun bir tanesi eğit donattır. One is to focus on train and equip. İkincisi terörden arındırılmış bölge ilanıdır. The second one is to declare a safe zone that will be protected from terrorism. Üçüncüsü de uçuşa yasak bölgenin ilanıdır. And the third is a no-fly zone. Bu Türkiye olarak işin içinde yaşayan bir ülke olarak bizim tespitlerimizdir. These are the results or the deductions that we have made as a country, as Turkey, which is individually involved in what is going on and is involved and is facing terrorist actions. Bizim 911 kilometre Suriye sınırımız var. Because we have a border with Syria which runs 911 kilometers. 350 kilometre Irak sınırımız var. And then we also have a border with Iraq which runs for 350 kilometers. Burada tehdit altında olan ülke biziz. So we are the country that is under threat here. Ve bütün bunlar karşısında da yine ülkemize gelen sığınmacılara, mültecilere kapımızı kapatmadık. And despite this background, we did not close our doors to the refugees and the asylum seekers who fled to our country. Tabii burada bir şey daha vurgulamak istiyorum. Another point I'd like to underline. Avrupa Birliği üyesi ülkeler PKK terör örgütü olarak kabul ettiği halde bazı ülkelerin uygulamada maalesef bunu es geçmeleri bizleri üzmektedir. Although the EU countries accept or recognize the PKK as a terrorist organization, we are sad to see that with some countries this is not the case, at least in practice. Teröre karşı ortak mücadeleyi bir defa tereddütsüz sürdürmek durumundayız. Because we must work collectively to fight against terrorism without any hesitation. Ve Türkiye bu hususta kararlıdır. And Turkey is determined in this respect. Ve bu terör örgütünün Suriye'de DAEŞ'le savaş kisvesi altında meşruiyet kazanma çabalarına fırsat verilmemelidir. And this terrorist organization should not be given the chance to achieve some sort of cloak of legitimacy for themselves under the guise of fighting against Daesh in Syria. Açık net konuşuyorum. I'm very open and clear in what I say. PYD'de PKK gibi bir terör örgütüdür ve beraber çalışmaktadırlar. PYD is a terrorist organization like the PKK and they work together. Bu noktada iyi terörist kötü terörist olamaz. And at this point we cannot speak of a good terrorist versus a bad terrorist. DAEŞ de terör örgütüdür. PYD, PKK'da terör örgütüdür. Daesh is a terrorist organization and so is the PYD and the PKK. Bu noktada Avrupalı dostlarımızın da gereken hassasiyeti göstereceğine yürekten inanıyorum. I wholeheartedly believe that our European friends will show the necessary sensitivity to this point.
Sözlerime son verirken gösterilen ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. And I'd like to end my remarks by thanking the interest and hospitality which has been shown to us. Thank you.